우리 반이 봉독봐 기다봐 어이로 봤나 ai bu mai sa đi phẳng han bi ga nu hai ning ma ti da ba nung shi ba ai bu chai fam đi lấy han bi ga nu i vai ba khang da ba nung shi ba ai bu mai sa đi phẳng han bi ga nu hai ning ma ti da ba nung shi ba ai bu chai fam đi lấy han bi ga nu ai đi Asemba nung siba ang buhay niya dalay bagay ay nahali magtraba nung siba ng buhay dalot bagay ay nagtiri asemba nung siba ng buhay dalay bagay ay nahali magtraba nung siba ng buhay dalot bagay. Paninang gisam, ay harap paninang gisam lang. Nang na, ikay ba? Hanggang na, ay di, lam hindi, ay di dahali. Nang na, pondok ba? Kidraga, ay di, pagdabi, ay di dahali. Thank you so much.